қойған болатын осыған дейін. Ол Грэмми алу, Грэмми жүлдесін алып, мүмкіндігі болса, сол Грэммиді мен қазақ тіліндегі әнмен алғым келеді. Соны қатты армандаймын. Арманға жетудің ешқандай құпиясы жоқ. Арманға жетудің ең жалғыз ғана жолы, бір ғана жолы бар. Ол талмай тынбай еңбек ету. Басқа амалдар жоқ. Сол себептен барлық замандас бауырларыма, достарыма, артынан еріп келе жатқан іні қарындастарыма айтқым келетіні, өзіңіздің арманыңыздан қол үзбеңіз. Кейде болып қалып жатады, амал нешік дейтін жағдайлар. Кейде сәт түспей қалатын кездер болады. Кейде жол болмай қалатын кездер болады. Сол кезде көп деген жетістікке қол жеткізген ұлы тұлғалардың өмір баянын бір рет шолып шыға салыңыздар. Сол кезде түсінесіздер. Арман, мақсат тек қана бір рет жұмыс істегенде алдыңа табыла қалатын нәрсе емес. Чем гроза, а
чем-то строе, но я в нем один. Хлопнула дверь за спиной. Ветер осенний стучится в окно, плачет опять надо мной. Это судьба, а судьбу не могу я ни о чем простить. Только я знаю, как после меня станут ветра гласить. Тихо, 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 тихо.
Похожая на сон, счастливым сделала мой дом, но вопреки законам сна, пускай не кончится. Thank you.
эта нога лещику те.
море, то сена альтрадонна, а пьяно трупью гранте дель море.